Danse là sur le rivage, car pourquoi te soucierais-tu du vent ou de l'eau qui gronde? Et après secoue tes cheveux qu'ont trempé les gouttes amères. Tu es jeune, tu ne sais pas que l'imbécile triomphe, ni qu'on perd l'amour aussitôt qu'on l'a gagné, ni qu'est mort celui qui vivrait le mieux, mais laissa défaite toute la gerbe. Ah, pourquoi aurais-tu la crainte de l'horreur que clame le vent? C'était là. Regarde, tout est là. L'herbe qui est comme le ventre vivant de la lumière, et la nuit hantée de la forêt tout autour, et le visage au-dessus, indivisé, vide, vide, grand ouvert du ciel qui nous gardait. C'était là, le jardin avec le pommier double, foudroyé jadis, je me souviens, et la peau bleue, et la chair jaune dessous, nue des quetches, etc. Mon Dieu, et les vers déjà. Dedans, oui, et le chant sans queue ni tête partout dehors, inlassablement réécrit des grillons dans leurs trous et des alouettes à l'autre bout du ciel, mon Dieu, oui, et les fleurs, oui, toujours d'accord, on dirait, offertes au premier venu, et les papillons peints, émus toujours, qui allaient de l'une à l'autre, comme ça, repeupler la lumière. Mes parents étaient encore en vie. C'était l'éternité. Ils me racontaient le village des ancêtres plus bas et les collines dorées le soir et la douceur de l'air dans les prés, les chants, les rires autour du feu, et cette intimité alors de proche en proche avec tous les vivants et les morts, c'était beau. Heimlich, il disait, et c'était comme si tout de nouveau un temps était sauvé. Regarde, qui viennent ensemble au bord, l'un de l'autre dans la lumière, et vont vers, et c'est là, ça suffit pour faire nous de nouveau. Il bat de l'aile, il s'envole, il bat de l'aile, il s'efface, il bat de l'aile, il réapparaît, il se pose, et puis il n'est plus. D'un battement, il s'est effacé dans l'espace blanc. Tel est mon oiseau familier, l'oiseau qui vient peupler le ciel de ma petite cour. Peupler, on voit comment. Mais je demeure sur place, le contemplant, fasciné par son apparition, fasciné par sa disparition. Petit oiseau qui tette encore sa mère, petit oiseau qui dort encore tout nu, petit oiseau deviendra poitrinaire. Admirez sa patience. Il cherche à tâtons, mais cherche. Saura-t-il du moins mettre en ordre, débarrasser, décrasser les coins et recoins de cette tête encombrée qui est la sienne, où il tourne en rond sans trouver la voie? Sinon, quand le vent souffle à travers bois, que la mer roule fort, couvre d'écume les digues, quand la nature met la langue à sa rude école et lui enseigne des harmonies sauvages, suaves aussi parfois comme la flûte d'un oiseau, qu'elles viennent de cet oiseau même ou du roulis d'un ruisseau, dirait-on qu'il faut accorder sa voix à celle des éléments? Mais soit qu'on dise l'inverse, c'est les deux fois ne rien dire. Les mots dont chacun use et abuse jusqu'au jour de sa mort, les a-t-on jamais vus agiter les feuilles, animer un nuage? Vaine question, vaine la poursuite de ce qu'au moment de saisir on laisse échapper par crainte d'en corrompre la substance. Trop belles sont ces images engourdies dans leur pose, qu'on voudrait voir dévêtues et fouettées jusqu'au sang. Aussi se tient-il voûté sur un champ tout étroit, comme une bête creuse un trou, il en fera sa tombe.